Kita melanjutkan tentang sifat-sifatnya sujud tilawah dalam penjelasan kitab Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu wal musonifu rahimahuma wa nafa'ana bi ulumi ma fid dharaini amin. Fa'alal awwali Fa'alal awwali mongko ingatase Fa'alal awwali mongko ingatase dawuh kang dingin dari kalangannya ulama hal yaftakiru ana ta butuh sapa wong hal yaftakiru ana ta butuh sapa wong ila tasahudi maring tasahud atau tahiyat ketika orang itu baca ayat sajdah sujud ketika sujud sajadah wajhi Allahumma laka sajadtu Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa samahu wa basarahu bi khaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sujud ketika sujud tilawah apa dilangsungkan dengan tahiyat gitu loh. Fa'alal awali mongko ing atase kaul kang dingin hal yaftakiru ana ta butuh sapa wong ila tasahudi maring tahiyat fihi iku tetep ing dalem jawabe hal yaftakiru fihi iku tetep ing dalem jawabe hal wajhani utawi ana dalan loro ketemu wajani utawi ana dalan loro asohuhuma utawi luwih soheh wajani iku layaf takiru ora butuh sapa wong kama kaya dene barang layaf takiru kang ora butuh sapa wong ora butuh ilal qiyami maring adep. Ada pertanyaan, apakah orang yang sujud tilawah butuh tasahud atau tahiyat? Ada wajah dua. Yang lebih soheh, la yaftakiru, tidak butuh, tidak usah maksudnya. Sujud tahiyatnya tidak usah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du ashabina utawi setengah piro-piro santri ingsun iku yajmangu ngumpulaken sapa wong bainal mas'alataini ing dalem antarane masalah loro. Sebagian santrinya Syekh Zakaria itu mengumpulkan dua masalah. Wa yaqululan ngucap sapa wong atau ba'du ashabina wa yaqululan ngucap sapa wong fit tasahudi ing dalam tahiyat wassalamilan salam
ngucapaken salah sata aujuhin ing telu piro-piro wajah. Menurut sebagiannya santrinya Syekh Zakaria Al-Ansori mengumpulkan dua masalah, bahkan beliau mengatakan ya ada tahiyat, ada salam. Itu punya wajah tiga. Asokhuha utawi luwih soheh salah sata aujuhin iku anahu. Temen setune kelakuan iku labuda wajib. Iku labudatan kena ora. Iku labudatan kena ora minas salami saking uluk salam dunat tasahudi sakliyane tahiyat. Ada tiga wajah. Yang paling soheh tetap ada salam. Bertasahud assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi tidak tahiyat, maksudnya ketika bersujud duduk assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani utawi kaping pindhone iku layak taju ora butuh sapa wong ila wahidin maring siji min huma saking karo-karone mas'alatain. Apa tahiyat dan salam ora butuh kawan. Wasali sutai kaul kang kaping telu te wajah kang kaping telu iku labudatan kena ora. Iku labudatan kena ora min huma saking mas'alatain. Bahkan kaul yang ketiga ya tasahud ya salam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mimman lan setengah saking wong. Wa mimman lan setengah saking wong. Kola us ngendika sapa man minas salafi saking ulama kuno. Dawe yusallimu khalek uluk salam sapa wong. Wa mimman qala minas salafi yusallim. Sebagian orang mengatakan dari kalangannya ulama salaf, berarti sebagian ulama salaf berkata salam ada. Sing dawuh kados niku Muhammad bin Sirin. Rupane Muhammad bin Sirin, orang yang mengatakan dari kalangan salaf, ada salamnya, Muhammad bin Sirin. Wa Abu Abdurrahman ilan Syekh Abu Abdurrahman As-Salmi As-Salami. Wa Abul Ahwas ilan Syekh Abul Ahwas. Wa Abu Qilabah talan Abu Qilabah. Wa Ishaqum wa Ishaq bin Rahuweh lan Ishaq bin Rahuweh. Wa mimman lan setengah saking wong kala kang ngucap sapa man la yusallimu ora uluk salam sapa wong. Ada yang mengatakan tidak usah salam. Wong itu sujudnya sujud tilawah. Al Hasanul Basri rupani Syekh Hasan Basri. Sing ngendika mimman yusallimu ki Hasan Basri. Al Hasanul Basri rupane Hasan Basri. Wa Sa'id bin Jubairin lan Sa'id bin Jubair. Wa Ibrahimu An-Nakhongi lan Syekh Ibrahim An-Nakhongi. Wa Yahya bin Wasabin lan Syekh Yahya bin Wasab. Wa Ahmadul lan Syekh Ahmad. Wa hadza utawi iki dawuh layu salimu tidak uluk salam. Wong cuma sujudnya be sujud tilawah. Wahada utawi iki dawuh layu salimu kulluhu yo sekabiane dza. Iku fil hali ing dalam tingkah al awali kang dingin. Dawuh yang tidak disertai dengan salam itu pada keadaan yang pertama. Keadaan yang pertama itu sujud di luar sholat. Wahuwa te halil awal. Iku asujudu sujud. Oleh sujud kue mau khorijah sholati ing dalem jabane sholat. Wal halu te tingkah asani kang kaping pindho iku ayas juda.
arep yen to sujud sapa wong litilawati krana sujud tilawah oleh sujud tilawah kowe mau fi sholati ing dalem jerone salat. Keadaan yang kedua, sujudnya, sujud tilawahnya orang itu di saat waktu sholat. Maksudnya di waktu sholat membaca ayat-ayat yang disunahkan sujud tilawah. Falayu kabiru mongko ora takbir sapa wong lil ikhrami krana takbiratul ikhram. Ketika mau sujud tilawah tidak usah takbir Allahu Akbar, langsung gedebek. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yustahabulan den sunataken apa ayu kabira yen to maca takbir sapa wong li sujudi krana sujud. Dan disunahkan takbir untuk melaksanakan sujud Allahu Akbar. Tapi tidak usah mengangkat kedua tangan. Tetap mengucapkan takbir Allahu Akbar sajadah wajhi ila akhiri. Walayar fangu, walayar wa yustahabu ayu kabiro li sujudi walayar fa'a. Lan ora den sunataken junjung sapa wong yadaihi ing tangan lorone wong, dan tidak disunahkan untuk mengangkat kedua tangannya. Wayu kabiro lan yento takbir sapa wong atau fa ayu kabiro lirafni krono tangi minas sujudi saking sujud, bangun dari sujud wong dua kali seperti sujud sapi Allahu Akbar tetap, tapi tidak diangkat tangannya. Minas sujudi saking sujud, minas sujudi saking sujud. Hadza utawi iki dawuh wa yustahabu, itu dekatnya. Hadza utawi iki dawuh wa yustahabu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki dawuh wa yustahabu ayu kabiros li sujudi. Huwa yodha, dekatnya. Huwa yodha iku as-sohihu kaul soheh al-mashhuru kang mashhur. Dawuh wa yustahabu ayu kabiros li sujud, takbir Allahu Akbar dengan tanpa mengangkat kedua tangan, niki menurut pandangannya kaul soheh dan mashhur. Alladzi yo soheh kolahu kangus ngendika ing alladzi sapa al jumhuru agung-agunging ulama. Alladzi kolahu al jumhur yang telah dikatakan oleh ulama-ulama yang besar, yang agung. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala lan wis ngendika sapa Abu Ali bin Abi Hurairah. Abu Ali bin Abi Hurairah. Syekh Abu Ali putra Abu Hurairah min ashabina, saking piro-piro santri ingsun. Maksudnya Syekh Abu Ali bin Abi Hurairah mengatakan ada ucapannya santrinya Syekh Zakaria Al-Ansori, secara otomatis jelas Syafi'iyah. Layu kabiru ora maca takbir sapa wong li sujudi krana sujud. Pendapatnya Abu Ali bin Abi Hurairah ketika
orang yang membaca ayat sajdah tidak perlu takbir, langsung sujud saja. Dan tidak mengangkat kedua tangannya. Enak banget. Wala lirofmi. Walalan ora takbir lirofmi krono tangi. Bangun dari sujudnya juga tidak usah baca takbir. Lunyut gitu. Wal ma'rufu utawi kaul kang den kenal iku al awalu. Kaul kang awal. Bismillahirrahmanirrahim wa amal adabu. Anapun utawi tata krama. Cara senikine etika lah. Wa amal adabu anapun utawi tata krama fi hayati sujudi ing dalam tingkai sujud. Wa tasbihi lan tasbih. Adapun etika tentang pelaksanaan sujud, tata cara sujud, dan tasbih. Iku fa'alama mongko ing atase keterangan takodama kang wis dingin apa ma fi sujudi dalam sujud oleh sujud kharija sholati ing dalem jabane salat. Wa amal adabu fi hati sujud wa tasbih fa'alama taqaddama fi sujud kharija sholat. Adapun etika pelaksanaan sujud dan tasbih itu sebagaimana yang di atas tentang hal sujud di luar sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Illa anahu kejaba temen setune kelakuan iku idakana. Ari kalane ana sapa asajidu wong kang sujud ana iku imaman imam. Kecuali yang sujud itu imam. Fayambahi mongko prayuga apa alayu tawila. Arep yen to ora ndawakaken sapa sajid, ora ndawakaken at-tasbiha ing maca tasbih. Jika orang yang sujud itu iman, maka sayugjanya, baiknya tidak memperpanjang tasbih. Illa ayak lama kejaba arep yen to ngawruhi sapa sajid. Illa ayak lama kejaba arep yen to ngawruhi sapa sajid. Min halil makmumina saking tingkae makmum kabeh. Kecuali imam yang sujud tahu gerak-gerik keadaannya para makmum. Yen anahum temen sedune makmumin iku yu asiruna podo milih sapa makmumin milih at-tatwila ing suwe. Ketika imam itu tahu bahwa makmumnya itu seneng kalau lama milih yang lama. Terawih yang sing payu yang milih sing kuat. At-tatwila ing suwe. Ya, tawasud lah. Gak usah terlalu gesa-gesa. Wis gesa-gesa niate kadang ora bener. Usole rok ngata ini minal witri. Si ketone mandan memper-memper. Usole rok ngatan minal witri. Ya keliru. Wong nah. Hanya serekangan ya usole rok ngatal witri gitu saja. Niat ingsun sholat witir. Rabu. Aja ditambahi usole rok ngatal witri. Usole rok ngatan minal witri. Kan lucu maning. Serekangan saking witir. Rok ngatal witri gue satu rekangan sudah. Surat yang ganjil.
Mulane kita sih nggak usah gumunan lah jadi santri. Mamane pas ketepatan jamaah di masjid tersebut witirnya telung rakaat, pokoknya ayah sepur. Begitu serkangat, 2 rakaat tidak ada tasawuf sama sekali, terus berdiri. Yang penting baca Fatihah suratan, baca Fatihah surat, berdiri, baca. Ya karena terakhir berarti baca Fatihah kulhu, baca kulhu, falak binas, tahiyat, salam. Ora sanggumun. Kuwi berarti boleh sholat witir 3 rakaat. Paham kan? Soalnya 3 rakaat itu ganjil. Guli niat yang benar. Usolli sunatal witri makmum lillahi ta'ala. Itu baik. Berarti saya niat sholat witir makmum karena Allah Ta'ala. Rampung. Bener orang benar terserah imame. Paham kok? Seorang gumun. Lah sekarang umpamanya usolli sunatal witri makmum lillahi ta'ala. Begitu dapat 2 rakaat tahiyat, bertahiyat Allahu Akbar, Fatihah selesai, kulhu surat Ikhlas, falak binas, tahiyat salam. Oke itu ya baguslah. Itu juga namanya witir. Si mandan bingungi 2 rakaat salam terus ngadeg manis rakaat usolli sunatal witri, malah anak nang masjid malah usolli rakaatan usolli rakaatan minal witri, ya salah banget. Rakaat saking witir ora sing rakaat gue wis witir. Mungkin yang 2 rakaat usolli rakaat ini minal witri, 2 rakaat saking witir, tapi bahasa sholat ketika diawali dengan takbir, dipungkasi dengan salam, ya sudah itu namanya sholat pun, pokoknya salam habis. Lah, witir, gini 2 rakaat, syafa atau genep, ya bingung mani gue, bingungi. Tapi mulai dulu ya seperti itu sih ya. Bisa rasa gumun. Ya boleh. Dewekan kayak gue bal 3 rakaat tahiyat salam atau dibuat seperti maghrib salam, tapi orang biasa kok ya ngaji dulu jamangan ya ana wong 5 diwehi keterangan ngambah mriko mau kan diteges-teges malah woge ada aliran baru gitu. Ya bingungi, jadi ya mungkin seperti itu. Ya istilahnya gini loh, santri niku ketika mau mengerjakan sesuatu senajan wis ngaji mbok keliru, ya perlu ditaskeh lah paring sing sepuh, mbah niki sih lerese kepripun nggih. Nek ora ditaskeh mbok salah. Salah, wong cetakan itu bisa salah sih masalah. Jangan dilalai pas kebenar seneng ilmu hikmah atau ya katakan Syamsul Ma'arif atau Mambaul Hikmah dan lain sebagainya. Di situ kon diobati bihabbati saudai kelawan wiji sauda jinten hitam. Tapi lek kapan titike 2 mboten ditashehaken terus di uji coba, oke bener ge wis kitab ana bihayati sodai kelawan ula kang ireng golek obra disembelih umbekaken atau diklothok terus ya mendem jenengan dituntut ditawan lho. Ini kan paham bola seperti itu. Jadi perlu yang sudah ada kitabnya dan sudah pernah ngaji mawon, kira-kira arepe diamalakan kok masih ragu, penting juga ditaskehkan.
ketika mau dikerjakan embok salah. Kayak gitu loh. Itu penting. Wong sang yang sudah ngaji saja di taskheh, sing paling ora genah, tidak pas dengan alurnya, itu kan ngaji ora, mukur ndelenang buku dibaca, nyurunggo mulang wong liya. Paham be? Tidak paham, disampaikan untuk ke orang lain. Ini kerugian besar sebetulnya dalam agama. Penting-penting. Ya, ngaji lah. Ngaji itu tidak wajib pandai, tapi perlu diamati. Ketika sudah diamati, wis tahu ngaji, paling tidak sekian persen cemantel. Mulane ngaji itu istilahnya bok makai jenengan jadi ustadz. Jangan punya harapan ketika mulang santri ini main pinter. Salah. Kita lagi mulang bocah. Ini satu-satunya jalan. Bagaimana caranya? Anak itu wajib pandai. Ya senajan di hati kecil kita mungkin permintaan seperti itu. Tapi kan otak manusia tidak bakal sama. Tapi kita harus luas pemikirannya. Yang penting tugas kita hanya ngajar. Bahkan punya santri bodoh ganjarannya gede sebetulnya. Tapi orang telaten. Jadi istilahnya kita wajib mengajar tentang pandai dan lain sebagainya, sing ngatur hanya Allah. Hanya kita juga berdoa, ya Allah, mudah-mudahan santriku bisa barokah manfaat dibuka. Sebatas itu kita mohon kepada Allah. Tapi ini anak wajib bisa. Ya ini yang mawut itu sebetulnya. Bismillahirrahmanirrahim. Summa idzarofa ngamongko nuli ari kalane tangi. Summa idzarofa ngamongko nuli ari kalane tangi sapa sajid yang ada alifnya, sajadah fahuwa sajidun isim panggil. Jane masjad dong tapi sudah simangi dari sana-sananya lah, bukan kiasi. Itu jadi masjid, gon sujud. Ini masjid sebetulnya. Bismillahirrahmanirrahim. Minas sujudi saking sujud. Koma mongko ngadeg sopo sajid ya ngono lah. Ya sepandai mungkin umpamanya dengan alat jajal, setiap apapun fingil jelas mustaq dari masdar. Setiap fingil itu pasti keluar dari masdar. Doroba ya dirimu dorban. Pasti itu. Tapi siki ya belum tentu. Takoni mas, lafad lai sambok fingil ki fingil. Masdare apa mu meti? Orang anak masdare. Ya ngono bukan ahli alat. Kan kayaknya ahli alat banget aku takut. Ya setiap fingil jelas keluar dari mustaknya dari masdar. Jajal lafat laisa niku fingil apa isim? Yo fingil mesti kowe ngaji. Masdare nopo? Mumeti. Ora bisa sih. Ora nah. Bismillahirrahmanirrahim. Iku koma ngadeg sapa sajid. Walaya jelisulan ora lungguh sapa sajid lil istirahati krana ngaso bila khilafin kelawan tanpa pasulayan. Summa idza rafa'a minas sujud koma. Kemudian ketika Summa idza rafa'a minas sujud, kemudian ketika orang itu bangun dari sujud, koma, dia langsung berdiri. Dia sedang sholat, posisinya sedang baca ayat yang ada sajdahnya pada Fatihah, baca suratan,
wasjud waqtarib. Sujud dulu, harus sujud berdiri. Tinggal ruku, terus sujud. Ya udahlah sebetulnya. Maka sering banyak santri pun yang biasanya kurang praktek di wilayahnya pesantren, memang bukan biasanya pesantren yang ahli pakai qiraatus sab'ah, pakai pesantren jamaah nang kudus seperti gedebrak, gimana apa sih kie? Kan seperti itu. Soalnya tidak terbiasa. Padahal sedang sujud tilawah. Habis sujud tilawah, koma mongko ngadeg sapa sajid. Walaya jilisulan ora lungguh sapa sajid lil istirahati krana ngaso bila khilafin kelawan tanpa pasulayan. Dan tidak usah duduk istirahat. Ya langsung selesai berdiri dengan tanpa ada perbedaan. Bila khilafin dengan tanpa ada perbedaan pendapat. Semuanya sepakat seperti itu. Berdiri. Wahadihi utawi iki mas'alah iku mas'alatun mas'alah ghoribatun kang kawi. Wahadihi mas'alatun ghoribah. Ini adalah masalah yang sulit. Ghoribah itu kawi itu sulit. Ya, apa maning bahasa Arab yang ghorib, bahasa ghorib. Wong Jawa saja yang ghorib ya sulit kok. Sulit. Macan bahasa kawine, bahasa dalang singo. Indonesianya singa. Angin maruto. Maruto itu. Singo masuk angin ya singo maruto itu kan. Iku mas'alatun mas'alah ghoribatun kang kawi. Ya nek mas kencono. Banyu mas kan berarti banyu kencono. Kola podogo kidik. Iku mas'alatun mas'alah ghoribatun kang kawi. Kola kidik sapa man wong. Kola kidik sapa man wong. Naso kang mlanggeri sapa man. Aleha ingatase mas'alatun ghoribah. Kola manaso aleha. Sedikit sekali orang yang memberi takrif masalah yang ghoribah. Wa mimman lan saking wong naso kang mlanggeri sapa man aleha ingatase ghoribah. Al-Qadhi Husainin rupane Qadhi Husain wal Baghawi lan Imam Baghawi wa Rafi'i lan Imam Rafi'i, termasuk orang yang melanggeri, yang memberi pedoman yang kuat, termasuk Qadhi Husain, Syekh Imam Baghawi, Imam Rafi'i. Hadza utawi iki khilaf iku bi khilafi sujudi sholati. Ada utawi iki khilaf iku bi khilafi sujudi sholati. Kelawan sulayane sujude sholat. Iku bi khilafi sujudi sholati kelawan sulayane sujude sholat. Fa innal qaula as-sahiha al-mansusulis safingi. Fa innal qaula mongko temen setune pengucap as-sahiha kang sahih. Bikengi beli macam ini. Fa inal qaula mongko tesne pengucap as-sahiha kang sahih apa kaul. Ya bener lah. Tapi kan kesuwen teman to. Annatu imarofingun limud mari gitu. As-sahiha kang sahih apa kaul. Iku al-mansusuden pelanggeri. Iku alman susuden pelanggeri li Syafi'i kadhe Imam Syafi'i.
kaul yang benar itu sudah dibakukan sebagai pedoman yang paten oleh beliau Imam Syafi'i. Al-Mukhtaru kang den pilih, alladzi ya kaul mukhtar jaat kang teko bihi kelawan kaul opo al ahadisu piro-piro hadis as-shahihatu kang sahih oleh teko gue mau fil Bukhari ing dalem hadis sahih Imam Bukhari wa ghairihi lan liyane Bukhari. Alladzi ja'at bi al ahadis as-shahihah fil Bukhari wa ghairihi. Kaul yang terpilih yang telah dipelanggeri secara pasti oleh Imam Syafi'i itu ada pada hadis-hadis sahihnya Imam Bukhari dan lainnya. Bismillahirrahmanirrahim. Istihbabu jalsatil istirahati. Istihbabu jalsatil istirahati utawi sunate lungguh istirahat. Istirahat kue ngaso. Utawi sunate lungguh istirahat iku ngakibas sajdati ing dalem sause sujud asaniati kang kaping pindho setelah sujud yang kedua kali. Minarok ngati saking rekangat al-ula kang dingin. Fi kulli sholawati ing dalem saben-saben salat. Wa minasalisati lan saking rekangat kang kaping 3 firruba ngiyati ing dalem pira-pira salat kang bangsa 4 rekangan. Berarti istirahat pada rekangat yang ketiga kalau memang salatnya rubaiyah bangsa 4 rekangan. Bismillahirrahmanirrahim. Summa idza rafa'a mongko nuli ari kalane tangi sapa wong. Mongko nuli ari kalane tangi sapa wong min sajdati tilawati. Min sajdati tilawati saking sujud tilawah. Fala buddha mongko tan kena ora. Ora bisa ora. Bisa atau ora. Bisa apa ora. Fala buddha mongko tan kena ora. Tidak boleh tidak. Fala buddha mongko tan kena ora minal intisobi saking jejeg ko iman hale woka ngadeg. Summa idza rafa'a minas sajdati tilawah. Kemudian ketika orang itu bangun dari sujud tilawah, fala buddha minal intisobi ko iman, maka bisa atau tidak tetap harus berdiri jejeg, berdiri tegak. Berarti bangun berdiri secara tegak. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mustahabu. Wal mustahabu utawi kang den sunataken. Wal mustahabu utawi kang den sunataken iku idzan tasoba. Ari kalane jejeg sapa wong. Iku idzan tasoba ari kalane jejeg sapa wong kok iman hale wong kang ngadeg. Wal mustahabu idzan tasoba kok iman. Yang disunahkan itu ketika berdiri tegak ayakroa ing arep yen to maca sapa wong sean ing suwiji-wiji sumayar kangu mongko nuli ruku sapa wong. Baca sesuatu kemudian ruku. Wong kadung berdiri tegak. Fa inin tasoba mongko lamun jejeg sapa wong. Sumaro kang mongko nuli ruku sapa wong. Min ghairi qiraatin saking tanpa maca jaza mongko wenang apa intisab. Fa inin tasoba sumaro kang min ghairi qiraatin jaza. Kadung sudah lurus kemudian ruku dengan tanpa membaca, ya sudahlah boleh.
kadung lurus. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki ku faslun fasal suci ibarate fasal. Fil auqati ing dalem mertelakaken pira-pira wektu. Al mukhtarati kang den pilih apa auqat. Dipilih lil qiraati krana maca. Fasal ini menerangkan waktu-waktu yang diistimewakan, waktu-waktu yang dipilih untuk membaca ayat-ayat yang mengandung sujud tilawah. Iklam berwa sapa sira ana abdolal qiraati. Ana abdolal qiraati temen setuhune luwih utama-utamane maca. Iku ma barang kana kang ana apa mak ana iku fis sholati ing dalem salat. Lebih utamanya membaca ya, ayat yang kaitannya dengan sujud tilawah. Iku ma barang kana kang ana apa mak ana iku fis sholati ing dalem salat. Ya berarti yang paling tepat utama, lebih utama ya baca di saat sholat ayat-ayat yang mengandung sujud tilawah, kemudian dilaksanakan sujud tilawah. Wa madhabu Syafi'i utai madhab Imam Syafi'i wa ghairihi lan liyane Imam Syafi'i iku anna tatwilal qiyami temen setuhune ndawakaken ngadeg sing pripun ya memperpanjang waktunya berdiri gitu lho. Iku ana tatwilal qiyami temen setune ndawakaken ngadeg atau nyuwekaken ngadeg fi sholati dalam salat iku afdhalul utama min tatwili sujudi tinimbang nyuwekaken sujud. Ana tatwilal qiyam fi sholati sesungguhnya memperlama berdiri di dalam sholat itu afdhalu lebih utama min tatwili sujudi tinimbang dawa akan sujud, memperlambat sujud atau memperpanjang waktunya sujud. Gitu. Berarti ngadeg luwih suwe suratane luwih hebat, sujude ora usah kesuwen. Tapi kalau istilahnya dalam kesehatan, nyuruh ngantangi, bangun tidur, kok kayaknya yang-yangan, dan isin nopo mumet, kan ora pantes. Tapi wong ngena penyakit, siapa saja ya pantes. Kulo sing usiane hampir 70 niku nek sing jenenge mumet ya termasuk jarang. Alhamdulillah ajal. Yor-yoran vertigo apa-apa ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan tidak. Kok kayaknya orang kepenak, mungkin karena banyak ya kurang tidur, ya itu saja. Seperti orang sujud saja masang ya, seperti orang sujud. Tangannya diletakkan, kepalanya ditempelkan. Ya nggak usah lama-lama lah, 5 syukur-syukur sampai dengan 10 menit. Nanti darah itu bisa beredar, segera hilang. Perasaan datang tuh nah obat bodrek wong awan-awan lagi puasa, les-lesan banget ya iku jeki kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya istilahnya di samping kita meneliti ketika beribadah, wong menungso itu loh, manusia niku makhluknya Allah yang diberi keistimewaan oleh Allah, diberi akal, juga diberi nafsu. Itu manusia. Jadi kalau malaikat hanya diberi akal saja, tidak diberi nafsu, maka secara otomatis malaikat ketika ada perintah dari Allah, tentunya wayak maluna mayuk marun. Para malaikat ketika ada perintah dari Allah, dia taat melaksanakan. Nggak bakal menggok kemana. Masalahnya malaikat hanya punya akal,
tidak punya nafsu. Tapi kalau manusia, ya diberi akal, ya diberi nafsu. Kalau hewan atau hayawan hewan, itu hanya diberi nafsu, tidak diberi akal. Ya kalau memang ada kambing atau sapi, lepas dari kandangnya, lepas dari ikatannya, jurmangan tanamannya orang, dan merusak, ya wajar loh. Punya nafsu merusak, punya nafsu makan, tapi tidak punya akal. Yang luar biasa bingungi, mengherankan manusia. Diberi akal, juga diberi nafsu. Oh, melebihi sifatnya hewan. Kalau bahasa orang marah kan goblok banget lah. Luar biasa. Ya tentunya karena diberi akal untuk berpikir, gitu loh. Diberi nafsu, nafsunya bisa dikendalikan dengan akal yang bersih. Maka manusia akan bisa hebat ketika manusia itu bisa mengendalikan nafsunya. Ya belajar. Oh, tidak harus pandang nanti kalau sudah tua. Mumpung masih muda, belajar. Mumpung masih muda, kita harus punya wiridan. Quran itu kelihatannya Al-Quran kalamullah, bukan tutup Al-Quran mukjizat Rasulullah. Dilatih, mampu serupuk setiap apa kita jadwal, paten gitu. Dengan tanpa terasa, nanti dengan istri keluarga, apa wiridan saya di sebelah mana kok bisa seperti ini? Mungkin karena seperti ini. Tapi bukan untuk ngujub. Nah itu. Mumpung masih muda. Ya. Kalau sekarang sih jelas temannya banyak, sedang puasa semuanya. Yang paling berat temannya nggak puasa, kita puasa sendirian. Ada terus. Nyatanya sedang kita puasa, ada undangan, temannya makan, kelihatannya pakai sate dan lain sebagainya, makanan yang kira-kiranya menarik kita, nyatanya seperti itu. Saya siap lagi puasa. Kalau nggak puasa, saya habiskan. Nah, mungkin seperti itu. Jadi penting mulai sekarang ditata. Soalnya tidak ada kontrak sampai usia sekian itu, tidak. Ya. Siapa tahu masih muda, Allah menghendaki dipanggil. Soalnya kalau tunggu sampai dengan tua mungkin dosanya malah tambah besar. Maka ketika kita lihat anak kecil, ya Allah, anak kecil itu masih lepas daripada dosa kepadamu. Ketika lihat orang yang sudah tua, ya Allah, hambamu yang sudah tua sangat banyak ibadahnya. Saya yang masih muda, tapi banyak dosanya. Ya Allah, ampunilah dosaku. Mungkin seperti itu, Cak. Tapi biasanya kalau yang terjadi ke kita itu sebaliknya. Ngawur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal qiraatu anapun utai maca fi ghairi sholati ing dalam liyane salat iku afdaluha utawi luwih utamane qiraah iku qiraatul laili maca ing dalam wektu wengi. Lho nek ora puasa mau ora pada deres nang masjid, nggak puasa pedana spekere pada harus nang masjid kan. Kita latih selain hari puasa tetap kita targetkan gitu untuk darus waktu muda kita pendekatan diri banyak kepada Allah di saat muda, nanti tuanya buahnya ke anak cucu kita.
Bismillahirrahmanirrahim. Iku fa'abdoluha mongko utawi luwi utamane qiraah. Iku qiraatul laili maca ing dalem wektu wengi. Ai qiraatun fil laili. Iku qiraatul laili maca ing dalem wektu wengi malam. Teman-temannya sedang tidur, kita baca Al-Quran. Gak usah keras-keras. Habis kok kayaknya blenger lah. Ya kita baca selawat kepada Nabi. Baca selawat yang panjang kayaknya. Yang pendek-pendek. Sallallahu alaihi wasallam. Selawat Jibril. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah punya program kayaknya. Apa bisa tercapai atau tidak. Bacalah. Sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa sholli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa sholli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa sholli ala sayyidina Muhammadin fil malai a'la ila yaumiddin. Niku kalian Gusti Allah di prosesnya faedah sholawat itu dipercepat. Set. Bismillahirrahmanirrahim. Iku qiraatul laili maca ing dalam waktu wengi. Waktu malam. Wan nisfu utawi separo al akhiru kang akhir. Minal laili saking wengi. Iku abdolu luwi utama. Minal awali tinimbang waktu kang awal. Ini loh. Separuh yang akhir berarti jam 12 naik itu lebih utama daripada jam 12 ke bawah ya gitu ya. Kalau sini kan sudah jam 9 seperti ini ya sudah afdol lah, sudah, tapi lebih afdol nanti kalau jam 12 ke atas. Kalau di Mekah berarti jam 9, 8, 7, 6, 5, sekitar jam 5 di sana. Jadi kalau ada orang, wah, aja, berani loh itu walinya Allah. Sholatnya Jumat saja ke Mekah. Itu apa? Ketika waktunya sini berangkat ke masjid, sudah siap-siap, ya siap-siap, pokoknya sini berangkat ke masjid, itu langsung berangkat ke Mekah. Bohong. Ulang kene, di sini waktunya masuk Jumatan, sana baru jam 9. Itu loh, belum waktunya Jumat. Kan berarti ngelombok gitu loh. Aja, jadi santri aja gampang dilomboni seperti itu. Wong pernah cerita dan nyata itu ada santri wiridan, setelah dikasih wiridan sama kiai dengan tanpa ditaskeh dulu wiridan, ya bisa pergi memang ketika Jumat berangkat. Perasaannya ke Mekah karena dikasih wiridan, diamalkan, perasaannya berangkat hari Jumat, berangkat ke sini, berangkat ke masjid. Ceritanya dia berangkat ke Mekah Jumatan. Tapi pada suatu saat manusia memang dalam suatu singir saja disebutkan wa ma sumiyal insanu illa linasihi wa ma sumiyal qalbu illa litaqallubihi. Tidak disebut manusia kalau tidak punya sifat lupa, bukan malaikat. Wa ma sumiyal qalbu illa linasihi. Dan tidak dinamakan hati kalau memang tidak berbolak-balik. Ceritanya pada hari Jumat ada timbul rasa yang kurang pede lah, kurang percaya diri. Jangan-jangan bahasanu tidak benar-benar di Mekah, kayak gitu, timbul.
ragu, maka dakma yaribuk ila mala yaribuk. Tinggallah sesuatu yang meragukan, tinggal saja. Ragu, apa yang terjadi? Dengan sadarnya, tahu-tahu di hutan, metangkrong, arti metangkrong, duduk di tengah-tengahnya kayu besar yang bercabang. Depannya apa? Ada kera besar. Berarti yang jadi imam kera. Ini santri bisa kadangkala kalau tidak ditaskeh punya guru yang bersanad bisa keliru. Kita pendekatan diri tawasul kepada Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Muhyiddin Al-Baghdadi keliru. Nyebutnya Syekh Muhyiddin Arobani, dari alas roban berarti jin. Paham kan? Yaitu apalagi abal-abal tidak punya sanad. Wallahu alam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal qiraatu utawi maca Al-Qur'an. Wal qiraatu utawi maca Al-Qur'an benal maghribi ing dalem antarane wektu maghrib wal ngisya lan wektu ngisya iku mahbubatun den demeni. Wal qiraatu benal maghrib wal ngisya mahbubatun, membaca Al-Qur'an di antaranya salat maghrib dan isya mahbubah. Jangan ba'da maghrib sampai dengan isya untuk bopokan. Makruh yang luar biasa. Jadi jangan disia-siakan. Ba'da maghrib jangan isya ya baca Quran. Kok kayaknya ya baca sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal qiraatu anapun utawi maca finahari ing dalem raina. Adapun membaca di siang hari, siang bolong. Wa amal qiraatu anapun utawi maca finahari ing dalem raina iku fa afdaluha mongko utawi luwih utamane qiraah iku ba'da sholati subhi ing dalem sause salat subuh. Setelah sholat subuh, jamaah subuh, kita buka Al-Quran, Al-Quran kalamullah, Al-Quran mujizat Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idna taqtal jabala fawqahum ka'annahu dhulatun ila akhiri. Baca Al-Quran, coba subuh terus ngeringkuk tidur ya. Cara kitab Taklim Al-Muta'alim. Orang yang membiasakan tidur pada subuh sampai 40 hari berturut-turut, ya sudahlah. Penyakit lahir batin. Ya sedikit-sedikitnya ya fakir uteknya gitu loh. Apalagi tidur pada sholat asar. 40 hari bisa majnun masuk. Stres. Iku ba'da sholati subuhin dalam sause sholat subuh. Wong iki kena bulan puasa daripada mangke ngrasani ya sapik lagi. Bangun tidur, terus tidur. Wala karohiyatalan ora nono hukum makruh iku majud. Wala karohiyatalan ora nono hukum makruh iku majud fil qiraati ing dalem maca. Fi waktin ing dalem wektu minal auqati saking pira-pira wektu dimaknan krana makna. Dimaknan krana maknane fihi ing dalem nahar. Wala karohiyata fil qiraati fi waktin minal auqati limaknan fihi. Tidak ada hukum makruh di dalam membaca fi waktin minal auqati dari waktu ke waktu limaknan fihi karena artinya siang, pokoknya entah jam berapapun tidak ada hukum makruh, tapi ya nggak usah keras-keras. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammama anapun utawi
Wa amma anapun utawi keterangan hadis. Wa amma anapun utawi keterangane hadis rawahu kang nyritakaken imam sapa Ibnu Abi Dawud, Imam Ibnu Abi Dawud ngan Ma'an ibni Rifa'ata ando saking Ma'an bin Rifa'ah. Adapun hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abi Dawud dari Ma'an bin Rifa'ah dari gurunya ngan masyayikhihi ando saking piro-piro gurune Ibnu Abi Dawud yen anahum teman seteng ulama iku karohu padha makruhaken sapa ulama makruhaken al-qiraata ing maca badal ngasri ing dalem sause salat ngasar. Imam Ibnu Abi Dawud dari Ma'an bin Rifa'ah dari gurunya, beliau para ulama menghukumi makruh membaca setelah sholat asar. Setelah sholat asar ya untuk zikir saja atau baca selawat. Atau baca wirid beken apa. Wa qalu lan padha ngendika sapa ulama. Hiya utawi qiraah iku dirasatul Yahudi, ndrese wong Yahudi. Baca asar biasa. Iku dirasatul Yahudi, ndrese wong Yahudi. Iku khobar sani iku faweru makbulin mongko ora den trima. Iku faweru makbulin mongko ora den trima. Wala aslalan ora ono asale iku maujud lahu kadema, tidak ada dasare. Wala aslalan ora ono asale iku maujud lahu kadema. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pola cara kita mau memanfaatkan waktu untuk membaca Al-Quran. Wayah tarulan milih sapa wong minal ayami saking piro-piro dina. Wayah tarulan milih sapa wong minal ayami saking piro-piro dina. Milih al-jum'ata ing dina Jum'ah. Wal isnaini lan dina Isnain, wal khamisi lan dina Khamis. Wa yauma Arafah lan ing dalem dinane Arafah, hari tanggal 9-nya bulan Dzulhijjah. Mulane biasanya ini sudah berapa prai karena ada pandemi. Baca kulhu 1000 kulhu gerbuhu gerakan baca surat Ikhlas ya kulhu 1000. Wa yauma Arafah lan ing dalem dina Arafah. Pilih hari-hari Jumat, Isnin, Khamis, hari Arafah. Wa minal a'syari lan saking pira 1/10. Wa minal a'syari lan saking 10. 10 niku berarti 1/10. Lan saking 10 al-ngasra. Rupane 10 al-akhira kang akhir. Min Ramadhana saking bulan Ramadan. 10 akhir saking bulan Ramadan. Berarti liburan gitu loh. Yang bahasane kadang-kadang ora pati dipahami. Kunut fi nisfisani min Ramadhana, disunatkan kunut niku separuh kang kaping pindho saking wulan Ramadan. Masjid kene kok duwe malam 15 bae ora ana perubahan sama sekali, ora tau buka kitab apa kepriwe jane. Dielingaken mbok ora. Jadi tanggal malam 16 apa ora kena ya kena ta ya kena. Kunut orang mulai tanggal sisi kunut be kena ya. Tapi sing sunat kan finis fil akhiri min Ramadhana. Finis fi sani min Ramadhana. Finis fi indal separo asani kang apik windo separo kuwe min Ramadhana saking bulan Ramadan. Separo yang kedua berarti malam 16 itu. Ya memang pasar Pak Materang. Bismillahirrahmanirrahim.
wal ngasro lan 10 al awala kang dingin min Dzulhijjati saking wulan Dzulhijjah tanggal 10 bulan Dzulhijjah. Berarti ketika orang yang haji tanggal 9 masuk Arafah, tanggal 10 atau malam 10 sudah pergi masuk ke mencari batu. Sehabis itu langsung berangkat ke Mina. Berarti untuk melaksanakan balang jumrah dan bertempat sampai beberapa hari. Kalau memang nafar awal ya sampai tanggal 12 saja. Nafar sani berarti sampai tanggal 3. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minasuhuri lan saking piro-piro bulan. Wa minasuhuri lan saking piro-piro bulan. Milih Ramadhana ing bulan Ramadan. Wah, bener kayak kita tadarus. Dari beberapa bulan. Dari hari ke hari, dari bulan ke bulan, seminggu ke bulan ke tahun, ya gue Ramadan loh. Ramadhana ing wulan Ramadan. Ramadhana ing wulan Ramadan. Ada utawi iki ku faslun fasal swijing ibarate fasal. Ida artaja. Ida artaja arikalane nutup sapa wong. Ida artaja arikalane nutup sapa wong ngalal qori ing atase wong kang maca. Walam yadri lan ora ngerti sapa wong ma ing barang ba'dal maudingi ing dalam sause panggonan. Alladzi maude intaha tutup sapa wong ilaihi maring maude. Idza artaja alal qori, ketika orang yang membaca Al-Qur'an itu nutup tak gitu. Walam yadri ma ba'dal mauding alladzi intaha, ketika ditutup walam yadri, tidak tahu sampai mana selesainya baca Quran. Kalau tadarus ya tadarusuna berarti tadarus. Kan ada temane takon maring kancane. Wis tekan. Fasa ala mongko takon. Fasa ala mongko takon nganhu. Ando saking korek sapa weru liyane korek sampai mana? Sapa weru liyane korek? Fayam bagi mongko prayuga. Apa ayata adaba arep yen to gawe tata krama sapa korek? Apa ayata adaba arep yen to gawe tata krama sapa korek? Bima kelawan barang sile maja akan teko apa mak ngan Abdillah ibni Mas'udin ando saking Abdullah bin Mas'ud. Fayam bagi ayata adaba bima jaa ngan Abdillah ibni Mas'udin. Sayukjanya, baiknya seorang yang membaca Al-Quran pakai etika yang datangnya dari Abdullah bin Mas'ud. Wa Ibrahima anahongi lan Ibrahim anahongi. Wa Basyirin Abi Mas'udin lan Basir bin Abi Mas'ud. Kalu padha ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud, Ibrahim anahongi, Basir bin Abi Mas'ud dawuh ngeten, idza sa'al ari kalane takon. Sampai mana sih? Idza sa'al ari kalane takon sapa ahadukum salah swiji ira kabeh takon akhahu ing dulur lanane ahad. Mereka Abdullah bin Mas'ud, Ibrahim An-Nahawi, Basir bin Abi Mas'ud berkata, idza sa'ala ahadukum, ketika salah satu dari kalian tanya kepada temannya, kepada saudaranya tentang ayat,
an ayatin ando saking ayat. Fal yaqra ma qablaha. Bacalah ayat tadi ya sebelumnya lah, jangan setelahnya. Fal yaqra mongko becik macakno sapa akhahu. Fal yaqra mongko becik macakno sapa akhahu. Lame amar sih. Ma ing barang qablaha ing dalem sadurunge ayatin. Sumayas kutu mongko nuli meneng sapa akhahu. Bacakan ayat sebelumnya terus diam. Malah mencaci, kamu sih kan? Gak bisa, gak boleh. Sumayas kutu mongko nuli meneng sapa akhahu. Walaya pululan ora kena ngucap sapa akhu. Kaifa kadza makata, kenapa siapa kamu tidur terus? Kaifa bukaya apa? Kaifa iku bukaya apa kadza utai mengkene. Wa kadalan mengkene fa innahu mongko temen setune kadza wa kadza iku yalbasu menganggoni apa kadza wa kadza ngalehi ing atase akhahu. Sebetulnya ya pantas kamu siapa tidur terus ya, tapi nggak layak seperti itu. Pakai etika yang bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki iku faslun fasal swijing ibarate fasal. Ida aroda ari kalane ngarepaken sapa wong. Ngarepaken ayas tadillah ing amrih ing yen toh amrih nuduhaken sapa wong. Ing amrih ayas tadillah ing yen toh amrih nuduhaken sapa wong bi ayatin kelawan ayat. Ida aroda ayas tadillah bi ayatin. Ketika seseorang menghendaki menunjukkan ayat, falahu mongko iku tetep kadhe wong ayakula utawi yen to ngucap sapa wong, maka ucapkanlah seperti ini. Qala wus dawuh sapa Allah Ta'ala kadza ing mengkene. Walahu lan iku tetep kadhe wong ayakula utawi yen to ngucap sapa wong Allah Ta'ala yakulu kadza. Allah itu berfirman seperti ini. Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala Maha Luhur Allah iku yakulu dawuh sapa Allah kadza ing mengken. Wala karohatalan ora sengit iku maujud. Fi syai'in ing dalam suwiji-wiji min hadza saking iki-iki. Hadza utawi iki-iki se huwa yadza. Iku as-sahihu kaul sahih. Al-mukhtaru kang den pilih. Alladzi yasahih atau mukhtar. Alladzi yasahih. Ngalehi iku tetep ing atase alladzi ngamalu salafi utai ngamale ulama kuno wal kholafi lan ulama kholaf. Bismillahirrahmanirrahim. Warawalan cerita sapa Ibnu Abi Dawud, Imam Ibnu Abi Dawud saking pundi ngan Mutarrif ibni Abdillah ibni Sihir ngan Mutarrif ni Abdillah ibni Sihir cinarito saking Mutarrif bin Abdillah bin Sihir at-tabingi kang bangsa tabingin al-masyhuri kang masyhur. Ibnu Abi Dawud menceritakan dari Mutarrif bin Abdillah bin Sihir tentang kaul yang masyhur. Kala ngendika sapa Mutarrif, la taqulu aja ngucap sapa sira kabeh. Innallaha ta'ala teman setune Allah iku yaqulu dawuh sapa Allah. Kalian jangan mengatakan bahwa Allah itu berfirman. Walakin kulu lan tetapi ning ngucap sira kabeh innallaha ta'ala temen setune Gusti Allah Ta'ala iku qala dawuh sapa Allah. Tetapi ucapkanlah innallaha ta'ala qala, sesungguhnya Allah berfirman, itu saja. Jangan Allah berfirman seperti ini. Wa hadzal ladzi utawi iki perkara sile ladzi angkarohu kang ingkar ing aladzi sapa Mutarrifun
Mutarib rahimahullahu iku khilafu masulayane barang ja'a kang teko bi kelawan ma apa Al-Qur'an wa sunnatulan hadis. Wa hadzal ladzi angkarahu Mutarifun rahimahullah. Ini sesuatu yang diingkari oleh Syekh Mutarib rahimahullah, khilafu maja abil Qur'an. Itu beda dengan apa yang datang di Al-Qur'an, dengan apa yang dijelaskan oleh hadis. Wa fa'alathu lan agawe ingma. Wa fa'alathu lan agawe ingma sapa sahabatu para sahabat. Ini yang sudah dikerjakan oleh para sahabat. Waman lan wong ba'dahum ing dalam sawise sahabat, dan kurunnya orang yang setelah para sahabat, tentunya para tabi'in radhiyallahu anhum faqad qala mongko teman-teman wis dawuh sapa Allah taala wallahu yaqulul haqqa wa huwa yahdis sabil al-aqsa. Wallahu taiku si Allah iku yaqulu dawuh sapa Allah dawuh al-haqqa ing perkara hak. Allah yang berfirman sesuatu yang benar. Wa huwa utawi Allah iku yahdi bakal nuduhaken sapa Allah as-sabila ing dalan kang bener. Allah zat yang menunjukkan jalan yang benar, yang betul. Al-azab wa fi sahihi muslimin lan ketutur ing dalam hadis sahih Muslim. Ngan Abi Dzarin ando saking Imam Abu Dzar. Kala wis ngendika sapa Abi Dzarin, kala wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sahihi Muslimin ngan Abi Dzarin kala Rasulullah. Dijelaskan dalam hadis sahih Muslim, diriwayatkan dari Imam Abu Dzar, beliau telah berkata bahwa sesungguhnya Rasulullah telah bersabda. Dawe Kanjeng Nabi, yaqulu hale ngendika sapa Rasulullah. Yaqulu hale dawuh ngoten. Yaqulu hale dawuh sapa Allahu Gusti Allah. Berarti hadis qudsi, bukan hadis qudsi di Al-Qur'an. Yaqulu hale dawuh sapa Allahu Gusti Allah, dawuh ngeten. Man ja'a bil hasanati falahu asru amsaliha. Man utai sapa-sapane wong iku ja'a teka sapa man bil hasanati kelawan bagus, barang siapa yang membawa kebaikan. Falahu mongko iku tetep kadhe man ngasru amsalia utawi 10 piro-piro sepadane hasanat. Bahkan malah dilipat gandakan. Barang siapa yang membawa kebaikan 1 dilipat gandakan 10. Wa ma anfaqtum fi syai'in farud. Wa ma anfaqtum fi syai'in wa huwa yukhlifu. Apa yang engkau sedekahkan pasti diganti oleh Allah. Kok jadi diganti gini ngutang. Wah, beli sedekah sudah ada trik di hatinya untuk diganti sih. Bismillahirrahmanirrahim. Dikit balik. Wa fi sahihil Bukhari lan ketutur ing dalam hadis sahih Imam Bukhari. Wa fi babi tafsiri lan tanadul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Fi babi tafsiri lan tanalu ila akhiri ing dalam bab tafsire ayat. Lan tanalu teko besuk ora bisa merkoleh sapa sira kabeh albirra ing kebagusan. Lan tanalul birra sampai kapanpun kamu tidak akan mendapat kebaikan. Hatta tumfiku sehingga nyodakohaken sapa sira kabeh, sehingga kamu menyedekahkan mimma tuhibun tentang sesuatu yang engkau senangi. Mimma saking barang tuhibuna kang den demeni sapa sira kabeh. Dadi maksude seliramu kabeh ora bakal ulih keapikan, sehingga seliramu kabeh gelem menyedekahkan, menginfakkan sesuatu sing disenengi, sing paling disenengi. Ulane sebagian ulama sing mriko pandangane bukan hanya syariat saja, pandangannya ke sana. Jadi ketika mau menginfakkan sesuatu niku milih sing luwih apik, sing paling disenengi.
wehakan. Pasti segera dikembalikan oleh Allah dengan jalan yang beda. Tapi sekali lagi jangan punya harapan ketika kita memberi orang itu yang kita beri supaya membalas ke kita. Jangan. Sego. Oke, kayaknya. Umumnya kalau memberi ya sing elek. Kecuali memang sudah tidak ada. Ukur gedong, sinong ukur kan tada udan bagus. Si paling bawah itu kan paling cengkegannya kecil, mami ya cetuel gitu. Itu yang dikasihkan, tidak dipilihkan. Wah ini saya kesenangannya seperti ini. Nah itu yang diberikan. Itu baru. Bismillahirrahmanirrahim. Ali Imran. Mulanya persis dengan hikayahnya Habibun Najjar. Bekerja, hasilnya kerja pagi, bayaran sore, hasil kerja dibagi dua. Nisfa ini, parewan. Nisfun lingiyalihi, wanisfun lil fukoroi. Yang separuh untuk keluarga, kepentingan keluarga, kebutuhan keluarga. Yang separuh untuk fukoro, orang-orang yang fakir. Kan hebat. Ya, kalau kita sih kerja hasil yang gede ya simpan. Pertanyaannya, apa kamu akan datang pada hari besok? Mau tahun Maret, apalagi rebut kekuasaan Gusti Allah, kelihatannya seperti itu. Bukan berarti tidak boleh kita ikhtiar mencari untuk mengembangkan banyak. Ketika sudah banyak ya berikan. Jadi sebagian ada yang berpendapat keliru gini. Keliru gini loh. Maksudnya menganggap keliru. Apalagi miliknya orang banyak. Ini ada masjid, ada kasnya, setiap Jumat juga ada. Dikumpulkan terus malah masjid itu bodoh loh, direnovasi gitu loh. Nunggu supaya banyak duitnya. Lah, kalau yang lebih maslahat kan bukan berarti tidak boleh dikumpulkan dulu. Ketika memang struktur organisasi sudah tertata, jangan sampai membibiti siapa ya? Membuat regenerasi ke depan supaya sergap ngemis. Masjid bikin proposal, narik ke sana kemari. Ini sama dengan yang kesepuan-kesepuan itu tidak berpikir secara ke depan. Ini berarti akan meninggalkan generasi-generasi yang bobrok sebetulnya, tapi dikatakan seperti itu ya kayaknya orang BKM pada morot-morot, kurang terima. Sebenarnya ketika sudah kumpul, untuk apalah yang maslahat? Ini kok kayaknya ada orang kalau usaha ini mungkin tidak terlalu kekurangan. Yuk bakatnya jenengan itu dagang ini bisa apa? Tidak. Ya sebetulnya bisa, cuma memang tidak punya modal. Kalau ada dikasih modal saja. Dari uang kumpulan orang banyak, ya menyampaikan ini untuk ini, untuk ini. Tentunya seperti itu yang lebih maslahat tentunya. Tahu-tahu sudah kumpul, banyak dititipakan, dikawal kabur. Yang tidak kabur orangnya tidak bertanggung jawab. Yang rugi siapa? Bismillahirrahmanirrahim. Apa bisa terjadi? Baik, bisa terjadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi Shahihil Bukhari. Lan ketutur ing dalam hadis Sahih Imam Bukhari. Faqala mongko ngendika sapa Abu Thalha Imam Abu Thalha dawuh ngeten, ya Rasulullah, he Rasulullah, lamnya fata. Ya ben kaya manda. Kelihatannya bisa ilmu alat. Yakni yang masuk pada terkib idhofah, maka mudhofnya harus dibaca nasab. Ya Rasulullah, jangan ya Rasulullah. Oh, biyen kowe bar traweh Rasulullah bae apa ora tau diwarai nang gurune. Bukti guyu cecek iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Innallaha ta'ala temen setune Gusti Allah taala iku yaqulu dawuh sapa Allah. Dawuh ngeten lan tanadul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Dawuh iku. Fahadha mongko utawi iki kalam. Fahadha mongko utawi iki kalam iku kalamu Abi Thalha pangandikane Abu Thalha fi hadratin nabiyyi ing dalem ngayonane Kanjeng Nabi. Ngayonan itu di hadapan. Fi hadratin nabiyyi ing dalem ngayonane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai atas. Wa fi shahihi lan ketutur ing dalem hadis sahih ngan Masruqin ando saking Imam Masruq rahimahullah taala. Rahimahullah kala ngendika sapa Masruq. Qultu matur sapa ingsun. Hadis ini hadis sahih yang diriwayatkan oleh Masruq. Beliau Imam Masruq itu matur. Qultu ngucap sapa ingsun li Aisyah maring Dewi Aisyah radhiyallahu anha. Saya matur kepada beliau Siti Aisyah, alam yakul ana ta dawuh, alam yakul ana ta dawuh sapa Allah taala walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Walaqad ra'ahu lan yakti ningali sapa Kanjeng Nabi ing Jibril. Walaqad ra'ahu lan yakti ningali sapa Kanjeng Nabi ing Jibril lan yakti ningali sapa Kanjeng Nabi ing Jibril. Al-Qur'an. Oleh ningali bil ufuqi kelawan pejajahan, bil ufuqi kelawan pejajahan al mubini kang pertelo. Ufuqil mubin niku ditafsiri nek cara tafsir Jalalain wa huwa al a'la binahiyatil masriki. Ufuk ni artinya wa huwa al a'la binahiyatil masriki, yaitu tempat yang tinggi binahiyatil masriki pada penjajahannya jagat timur. Surat At-Takwir ayat 23. Faqalat mongko ngendika sapa Aisyah, alam tasma annallaha ta'ala. Apakah kamu belum mendengar bahwa Allah itu sudah berfirman? Alam tasma ana ta orang ngrungu sapa sira annallaha ta'ala teman satune Allah taala iku yaqulu dawuh sapa Allah. Apakah kamu belum pernah mendengar bahwa Allah itu berfirman? La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa latiful khabir. La tudrikuhu ora bisa nemu ing Allah. La tudrikuhu ora bisa nemu ing Allah apa al absaru pira-pira peningat. Penglihatan mata itu tidak bisa menemukan Allah.
Wa huwa te Allah iku yudriku nemu sapa Allah al absara ing pira-pira peningal. Sikate kita tidak melihat Allah, tapi Allah yang melihat kita. Al absara ing pira-pira peningal Al-An'am ayat 103. Awalam tasma apa to ora ngrungu sira? Awalam tasma apa to ora krungu sapa sira? Adakah engkau tidak mendengar yen Allah Ta'ala teman setune Allah Ta'ala Allah Ta'ala teman setune Allah Ta'ala ku yaqulu dawuh sapa Allah. Apakah kamu belum mendengar sesungguhnya Allah itu sudah berfirman? Lah firmannya Allah sudah ada, padahal ini benar lafaz yaqulu kan fi'il mudhari, tapi sing dikarepaken pakai bimakna madid yang sudah. Iku yaqulu dawuh sapa Allah. Wa ma kana li basarin ayyukallimahullahu illa wahyan aw miwara'i hijab. Wa ma kana lan ora ono. Wa ma kana lan ora ono iku li basarin kaduwe manungsa apa ayyukallimahu arep yen to ndawuhi ing basarin sapa Allahu Gusti Allah, dan tiada bagi manusia didhawuhi dening Gusti Allah. Dan tiada bagi manusia Allah mengucapkan illa wahyan kejaba hale rupa wahyu. Kalau memang Al-Quran ya lewat malaikat Jibril diberikan beliau nabi. Aumi waroi hijabin atau saking burine aling-aling. Aumi waroi hijabin atau saking burine aling-aling. Al-ayata, maksud al-ayata maca sira ing terusane ayat Asy-Syura. Rupane surat Asy-Syura ayat 51. Sumakolat mongko nuli ngendika sapa Siti Aisyah. Sumakolat mongko nuli ngendika sapa Siti Aisyah fi hadzal hadis ing dalam iki hadis. Kemudian Siti Aisyah berkata di hadis ini, wallahu ta'ala yaqulu wallahu ta'ala Gusti Allah ta'ala maulur Allah iku yaqulu dawuh sapa Allah. Allah zat yang berfirman dawe iki ya ayyuhar rasulu balil ya ayyuhar rasulu he eling utusan balil nekakno sapa sira wae para utusan wahai utusan sampaikan Al-Maidah ayat 67. Sumakolat mongko nuli ngendika sapa Aisyah wallahu ta'ala utawi Allah ta'ala yaqul iku wallahu ta'ala utawi Allah ta'ala iku yaqulu dawuh sapa Allah dawuh ngeten qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah. Qul ngendikakno sira Muhammad la ya'lamu ora bisa weruh man ing wong sileman fis samawati ing dalem langit pitu ing dalem pira-pira langit pitu wal ardi lan bumi pitu ora bisa ngawruhi al ghaiba ing perkara samar illallahu kejaba Gusti Allah. Katakan Muhammad layak lamu man fis samawati wal tidak ada yang tahu makhluknya Allah yang ada di langit dan bumi yang ghaib illallahu kecuali Allah. Loh itu paranormal kan ngerti lah. Alaya wis gedabes mau. Sapa illallahu kejaba Gusti Allah An-Naml 65. Bismillahirrahmanirrahim wa nadhairu hadza. Utawi pira-pira tondene iki dawuh wa nadhairu hadza utawi pira-pira tondene dawuh sepadannya
Ini tonden niku ya bandingane lah. Fi hadza fi kalamis salafi ing dalem pangandikane ulama kuno wal khalafi lan ulama keri iku aksaru luwi akeh wanadhiru hada utawi pira-pira tondene iki dawuh fi kalamis salafi ing dalem pangandikane ulama kuno wal khalafi lan ulama keri iku aksaru luwi akeh min antuh soro tinimbang yen to den ringkes apa nadhair. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku alamu zat kang utane. Bandingannya dawuh tadi qul la ya'lamu ma fis samawati wal ardh al-ghaiba illallah. Menurut pandangannya ulama salaf dan khalaf itu lebih banyak daripada diringkas. Wallahu utai Gusti Allah iku a'lamu zat kang utane.